Munemukolha emyatsi ngoko abathathakulhu wenyũ bababwira. Mobathubwira batya, bathi akalikyi kukalikyi kyonakisaka, neritondi kuritondi byona bigheri. Nahu inywe mwamasosa nga simukyowire emyatsi eyi kutse amenge aya ngakabugha athiki. Neryo mwibuke, haghuma omo bughuma thukendilhwa nobukoni obu. Haghuma omo bughuma kakatambi okotwangathoka erithibitha oko syonzighu nenzighu yethu bobukoni. Sibobukoni busa, enzighu yethu wamalengekania amabi, bobukoko, obuhemu, erithendihitya, erithendiwathikya, erithendithwanira, erithĩsya abandi, erirondya endundi yaghu iwe musa. Neryo thutholere ithwalebya omwatsi ono wondeke omughulhu ono akathubirikira eribya omo bughuma. Omwatsi owakabi omwatsi owendulya iniakathu ithukayibulha thuthi neryo e corona yikendibya yahwa thukendibya thuthi, thukendibya bandi. Omwatsi oyu niwerilengekaniako kusangwa embulha yikanawa aliwe omughulhu owembulha nawu akalhaba neryo embulha yikendibya iyabilhaba thukendibya thuthi kundi obwera bukendingira nabandi thuthawathikania thuthayitheka haghuma thuthalengekania abandi bakendibya babandi neryo sasa omwatsi wono bikendibya bithi. Enyuma we corona yabilhaba kumbe ithwaminya ngoko hali eribyaho, ngoko hali esyongebe, ngoko hali emyatsi minene. Neryo ekyihanda kyethu thulengekanaye ndeke ngoko abandu mubahwera e Beni, ngoko abandu mubaghalirwe bakakerangwa, abandi bakathibitha babiribya bera sibawithe aheriya, aheriwotsera, kino nakyirya. Nethu enyuma we corona bikendibya bithi. Thulengekanaye oko mwatsi oyu kwondeke. Omubatsi wesyombanza syosi esyo ngababwira oko kwenene buna bughuma. Eribuka ngoko thuli kyihanda, eribuka ngoko thutholere eriwathikania, eribuka ngoko eribyaho lyethu Omukama akathwibukaya athi oghundi okoghundi thubye omo bughuma thuwathikanaye. Balikyetu banzwa abayira inywe muli e Kinzasa, inywe muli e Beni, inywe muli e Butembo, inywe muli e Ngwatano, inywe muli e Kindu, inywe muli e Kisangani, inywe muli ewa basungu, inywe muli ebu America, inywe muli ewa ba Chinese, inywe muli e Dubai, inywe muli hayi na hayi. Omulaghe ni mukuhi, thuwathikanaye, sithuheranaye busana nobukoni. Enyuma wolhubanza, enyuma wolhuhunda hane esyongebe. Neryo ekyihanda kyethu isikyalhaba omo malighe manene busana ne corona. E corona nimughulhu, nimbeho mbi eyikendilhaba neryo obuli mwatsi inathasyuwana. Neryo enyuma we corona kumbe ithwalhwa omo kabembere ako ithukalire ngamakatsi, ithukalire ngesyombangyi, ithwakangana ngokuthuli balhume nabakali ekyihanda ekyirimu abandu abakalengekanaya. Namabashima balikyetu banzwa abuthatha nabukoyo, namabasunzira musibo mubuya kutse thuwutse eritoboya okwikwamana naho mukasongeka oku nakihugho. Mwasi.